My country people, how una dey? Welcome back to my channel o. Hey, oh, it is well o. So real Angela Okorie don drag Mercy Johnson put for her matter o. Don drag Mercy Johnson put say e come dey call Mercy Johnson say Mercy Johnson na witchy witchy o. Hey, real Angela Okorie, what is happening? What's going on? I no understand this your own kind of, you don turn prophetess, make we know now. This one shock me o. You bin come back, you bin come the first time, you say na Zubby Michael. Now na Mercy Johnson you don drag put. Omo, this one shock me o. But what do I know? So Angela Okorie don drag Mercy Johnson put for the matter say, in fact, make una see wetin she write for her page for Instagram. Make I no dey over talk too much. But before una go see am, I wan ask, abeg, if you never subscribe to this channel, wetin you dey wait for? Abeg, make you subscribe to this channel, make you turn on your notification bell so that you go get notified whenever I come with a new one. Hey, omo, this matter shock me o. Oya o, make we see wetin she get to talk. So she talk many many things sha, but I go dey read am jejely for una. Don't worry, una go see all the things wey she put for her page. This na one of the write-up wey she write. She say, "Time up, time up for the killings, time up for the blood-sucking demons." Say, "Time up for evildoers in Nollywood. Time up for Mercy J. After these prayers, I pray some of you don turn to goat, 'cause I don't know why she is turning into a goat instead of snake. God abeg o." It is well o, omo, this matter tie wrapper o. My country people, wetin una get to talk concerning this matter? Oya o, before una go chook una mouth, make I read another one wey she put, make una see. So she come go further, come say, "Ife na-emekwa n'ụwa, Jesus, how you go just dey, how you go just tey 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 people like that? Now your mama wey tey you and people together don die. Wetin people go do now wey your mama don pack people destiny die?" God abeg o. Na she no understand wetin she mean. I no know which one be tey tey tey. It is well sha. Make I read another thing wey she write for una o. So she come go further, come say, "Today I will bring someone on live that will shock everybody. This world is wicked. Nobody, Nollywood, it's time for liberation. While we come on live, the world will be praying too, 'cause God is about to liberate so many people that their glory have been covered for so many years. Say amen if you believe." All right o. It is well. Make we read further wetin she put for her page o. So she come go further, come say, "Unity is devil's worst fear. For days now, we have been praying in one accord in the name above every other name, and things have been changing. God is revealing things, and people are getting liberated from their shackles of the enemy. Hallelujah." All right, though, it is well. I just hope say everything dey all right with Angela Okorie sha. Make we read further wetin she put for her page. So she come go further, come say, "What I'm saying is this particular prayer session is for everyone in Nollywood. Our president dey part of this praying team. Mama G, G for General dey. So who be Zubby? Who be Zubby M and Mercy J? Come out and join, 'cause you are also part of Nollywood. Clear conscience no dey fear anything. Abeg, make dem just come pray first. I no wan hear say dem dey busy yo." It is well. Make we still see wetin she get to talk. So the last thing wey she come talk, come be say, wey she come write, come be say, "Wicked world." It is well o. Angela, I just hope say everything dey alright with you sha, because this thing wey she just dey do so, e don spark reactions for Instagram, for social media. Many many people don come out come dey say she say she dey depressed, say na depression dey do her. This one wey e be as if everybody wey come out come dey misbehave for internet now, na depression na im dem dey tag am. Na so Wizkid come dey attack people up and down for internet, for Instagram some days back. Yul Edochie come, Yul Edochie come dey give im own reason yesterday, say na the pepper na im dey do Wizkid, na im make Wizkid dey do that one. So e don reach today own now, e don reach Wetin be her name now? Angela Okorie now. Even internet people too don come out come dey say na the prepare dey do her too. So na like this na the prepare dey do people. Say if people dey depressed, the next thing to do na to dey bash bash people, dey find people to accuse or lay allegation. But who am I? Wetin I sabi? Who knows whether she is right? Who knows whether she is correct about all these things that she has been coming out to say? But anyhow it is, it is only God that will be the judge, sha. May God judge the matter o. Everything na God hand e dey. All me I get to tell Nollywood people be say, make all of them hold God tight o. Na only God na him be the ultimate o. Make dem hold God tight. Na the prayer be that o. Alright o, I go see una for my next one. Una know say I love una very well, abi? So if you don watch to this extent, abeg make you try subscribe to the channel, okay? And I go see you for my next one. And abeg like this video so that e go help YouTube recommend my video out there. Thank you. I go see una for my next one. Make una bye.